Жыхар Жлобіна падазраваў, што яго 9гадовы пасынак скраў кашалёк. Отчым пад катаваннямі патрабаваў, каб дзіця прызналася. Засыпаў чырвоны пякучы перац спачатку ў рот, а затым у вочы. У наступным была ўзбуджана крымінальная справа, а дзіця забралі з сям'і і перадалі прыёмным бацькам. Многие преступления остаются неизвестны правоохранительным органам и зачастую по той причине, что они просто замалчиваются самими потерпевшими, что в свою очередь порождает у правонарушителей чувство безнаказанности, вседозволенности. Они становятся более грубыми, наглыми. Своевременное вмешательство, своевременное возбуждение уголовных дел способствует предотвращению дальнейшего насилия и совершения более тяжких преступлений. Адрозненне методаў выхавання ад насилля прыводзяць псіхолагі, і тут гістарычныя традыцыі часам могуць сыграць злы жарт, нашкодзіць и психично, и физично. Очень долго жертвы могут не распознавать насилие, которое совершается против нее. Почему? К сожалению, может быть печальный опыт проживания в семье, в родительской семье, где тоже было насилие. Еще исторически у нас были разрешены различные формы насилия, и до сих пор мы не избавились от них еще. Зачастую и физическое, и психологическое насилие, и экономическое, и сексуальное, и неудовлетворение жизненных потребностей человека, они сочетаются между собой и, как правило, существуют в букете, да, в некой синкретике форм. Не бывает такого, чтобы вот было фактически только одно насилие. Как правило, осуществляется сразу несколько видов насилия над человеком. Звычайна ахвярамі домашняга насилля становяцца жанчыны и дети. Специалисты адзначаюць, у мерах выхавання важна адрозніваць строгасць ад жорсткасці. У палове выпадкаў сямейнае насилие учыняецца беспрацоўнымі, ужываючымі спиртное грамадзянамі. У дрэнную статыстыку трапілі факты забойстваў дамачадцаў, прычынення ім цялесных пашкоджанняў, згвалтавання і пагрозы. Дарэчы, у рэгіёне працуе кароткі нумар 133 для аказання экстраннай псіхалагічнай дапамогі ў крызісных сітуацыях.